Ini ang istorya ni Manay mong Juliet. Si Manay Juliet da mga pangga, daog day ini sa sakla, sa bulangan baga. Uso pa man ang sakla. Ngunyan mga pangga, problemado siya. Pag mauli siya sa harong, hahanapon ni mister niya so takwarts. Hahanapon. 500 pating gayo, mga pangga, pambakal day ito ning pambahog sa manok. Ngunyan, problemado si Juliet. Pag uli niya, hahanapon so 500. Tanautot da mga pangga sa sakla, itinaya niya da sa hading bastos. Siyempre, nagpangadji siya sa mahal na Diyos. Baga, ang mga problema, ihagad mong tabang sa mahal na Diyos. Tapos, sasabayan mo ning higos, nganin na masolusyonan ang sa imong problema. Ngunyan, nagpasiring da sa simbahan si Manay Juliet, nagpangadji. Sabi niya, kagurangnan, tabangan po nindo ako na makakuha ning 500 pesos. Pag nag-uli po ko sa harong, hahanapon ni mister ito, baka kung palibog-mugon akong ngipon. Delikado. Ngunyan, habang nangadji dito si Manay Juliet, sakto da, may kataid da siyang pulis. Nangangadji man so pulis, kataid niya may pulis. Nadawag da itong pulis na kataid niya, so kahagadan ni Manay Juliet na 500. So pulis, nahirak-hirak man da dumang ki Manay Juliet, nadangog baya, so pangadji o. Nagbot-bot sa bulsa ngunyan itong pulis. May 300 da sa bulsa so pulis. Sa bot-bot ka so pulis, ay ining 300, makatabang-tamang na ini ki Manay Juliet, dawa kulang ini. Makaduro dagdag na nangga. Ibagan. Ngunyan, sa karahayang kabot ka so pulis, tinawan niya ning 300 si Manay Juliet. Sabi ka so pulis, Manay Juliet, nadangog ko so pangadjion mo, garod ako lao na mari ang problema mo. Pagtiyagaan muna ining 300, tayo lang ini ang daradara ko, pandagdag muna yan, okay na iyan. Nagparapasalamat dito si Manay Juliet. Para pasalamat siya. Ngunyan, nagpangadjik grara si Manay Juliet, mapasalamat ba yan? Sabi da ni Manay Juliet, kagurang na. Salamat po, tanasimbag na nindo ang kahagadan ko. Sa sunod po, baka pwede pong demo naman pag-agi sa pulis. Na inaanlogo din Diyos 200. Kinyin sa pigahagad, 300 na inaanal. Hirak man ka sa pulis, mga pangata, nagmagandang loob na. Nasa hutang pang kinaltasan, niresikuhan, so ganyan lang. Ang moral lesson dyan, mga togang, bako gabos na bagay, iasa mo sa kagurangnan, dapat maghinigos ka, aday ka magparasugal, tamauutot an sa emong takwards. Babasolon mo pa so magandang loob na nga ni so pulis na tinawang ka ng 300. Madagdag ka na sa 200. Sinahutan mo pa sa pulis na inaan. Kagurangnan sa sunod po, kung sasagutunin doon sa kuyang kahilingan, di naman ito pag-agi sa pulis. Na inaan logo 200. Salamat kay JM Cabral sa pagpadarakan istorya sa Facebook. Pagiramdam ini po istorya sa nakatang isip, imbento, ano man ang pagkakaparehas sa bagay, lugar, pangyari o pangaran, di nangangahulugan na totoo kung may kaparehas. Ini po imbento sa naday po sinasadya. Alright?